A bi chɛ a bi nya liɣiri maa bɛ sahi bɛ moya pam. Kai! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai! O mi kuli kuli o nyaaŋa zaa, o mini o bi ka actor maa ka n ku suhi teeku o kɔŋko. Di o bi ka kpe. Naawuni sɔŋ ba, Naawuni sɔŋ ba. Bɛn jɛba viɛnyɛla ka lo ba barina. Naawuni gbahim ba, Naawuni ʒini ba jahannama ku ba, ka ŋooi buɣim tam ba, ka piri ba buŋ kaakaaduro, n-chɛ a malaikanima piri ba buŋ kaakaaduro, ka ku kuhi, Ka di nyɛla fitina paai Naawuni, domin bɛn bi maandi zaa bɛ gift m-bala ka ti tiri ba. Naawuni niŋ lala. Bi barakati kana nana fana yana kana rana. Kana ma kana wa bi yakuna ma yakuna. Kun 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 fa yakun. Fasubhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un wa ilayhi turja'un wa ilayhi turja'un. Alam nasharaha. Naawuni niŋ lala. Naawuni na barika niŋ a ni. Naawuni na barika niŋ. Naawuni sɔŋ ya. Insha Allah. Ala oi Allahu akbar. Naawuni na barika niŋ. Insha Allah. Naawuni na barika niŋ. Naawuni sɔŋ ya. Addu'a kun fali. Insha Allah. Naawuni sɔŋ. Allah karba. Naawuni na barika niŋ. Shehu ya paɣila addu'a maa insha Allahu ŋun mari yɛtɔɣa shɛŋa zaa chɛpi ku yina n yɛli ŋɔ ni duuma naa so dama jama'atu maa ku suhu n-ti si.